Next. La ilaha illallah, Shehu, Shehu. La ilaha illallah, Shehu, Shehu. La ilaha illallah. Young man, what is your name? Na me dey call young man. Hey! Ayé mi tèmi. Young man, what is your name? You know say na me na the president of Nigeria. Will you keep quiet? Young man, what is your name? Na me na we. Hey! Off light! Off light! Enter my cell! Off the light! Off the light! Off the light! Young man, what is your name? Buhari. Hey! What? Another one! Angel! Angel, please on the light, please, please! Young man, go to hell. Jesus! La ilaha illallah, Shehu, Shehu. Think say you dey wise. You are a mumu man. Hey, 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 go, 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 hey, hey, stay there, stay there, stay there. Stay here, stay here, stay here, stay here. Angel! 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 You wan kill me? Hey! Who be this man wey say make he go enter hell fire? Na Buhari na. Buhari! Buhari, wetin? I no wan see this man enter my hell fire again. He enter hell fire. Everywhere just off, light off. Everywhere come become darkness. Even me sef, wey dey dark, I no dey see anything. For hellfire. Everywhere just become dark. All my fire turn to smoke. Hey! Just dark everything. Angel, abeg, abeg now, beg, abeg, and I dey beg you now. You say, if I see you for my hellfire, if I see you for hellfire, Angel, you better send am to heaven or you send am back to earth. Because I no wan see this man for hellfire again. See my face. See my face. See wetin you do me for hellfire. If I see am for hellfire again, eh? Ma, I see you for hellfire again. Idiot. Young man, hellfire. Hey, yeah, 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 hey, hey, yeah, yeah, go back, go back, go back, go back. Stay here, stay here, idiot. Angel, you go fight o, you go fight o. If I see you for my hellfire again, send am to heaven, send am back to earth. Which one be heaven? Follow me now, you go. Idiot. Young man, go back to earth. No, I wan go hellfire. Hey! Because wetin dey for this Nigeria, God o. Dem go chop am finish. I wan go hellfire, go chop. Even though money dey there, money no dey o, everything. I go chop dem bone sef. Will you keep quiet? Yeah. Go, go, go! Hey, go, angel! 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 What again? I be say I don warn you, make you no take this idiot come my hellfire again. Which one? No me send am o. I don warn you, see this thing. Na this thing na for use knack you, but because say you dey work for my oga, na this thing wey I go give you. Idiot, make I see you for hellfire. Make I see angel, angel no make me vex o. I dey vex o. Which one, which nonsense be this? You say nonsense person inside my hellfire. Young man, go back to earth. Me, wallahi tallahi, I go go hellfire. I go go chop anything dey there. Next. Jesus! Hey! Young girl, what is your name? Sinalo. Hellfire. Ekwensu. What? Ekwensu. Hey, hey, angel, angel. I dey there dey hear you dey shout Ekwensu. Abeg, call my name with respect o. Abeg. Take away. Who? Ah, Bangolo. Wait o. Angel, na this one na say make I go, say make I take go my fire. Holy Ghost fire. Angel, no be this one. No be this girl be the one wey dey change position, wey dey do style. The girl wey dem dey rape, e dey change position. Angel, this girl dey, you don see person wey dem dey rape, e go dey change style, dey do position. Angel, na him say make I carry go fire. Holy Ghost fire, I cover myself with the blood of Jesus. Ekwensu. Angel, this one no go follow me go fire o. Ekwensu. Hey, you don see am? You don see am? And hey, I cover my face with the blood of Jesus. Hey. I cover my face. Holy Ghost fire! Angel! Holy Ghost fire! Holy Ghost fire! Holy Ghost fire! What? You know, the Ekwensu don run go, make me and you go now. Who? Me and you. Will you keep quiet? Angel. What are you running? Angel, Angel. Jesus! Angel, I don come today. Jesus! I wan make we discuss one important issue. Hey! Shey you dey hear me? I wan make we discuss this issue, eh? Hey, hey, hey. Don't touch me again. I don't touch you. You don come again today o. This your touching. This your touching. What? I wan talk about, you know say, you know that man, wetin be him name sef? That man wey wear bongo, wey wear bongo go Imo State. Shey you know that man? Na me send the man, na me. You know say the person wey sew the cloth for am, he just sew am finish. I go carry am comot. Go put that one wey you wear go Imo. Carry am put for am. The person come package am, keep am for am, you come wear am go Imo. If you see how the man dey, eh? Chai, chai. Shey you dey understand wetin I dey talk? Hey, hey, what na? Our mumu not too much. What? All this thing wey you talk na nonsense, abi? You be mumu. I dey talk nonsense, abi? You only you waka come. No problem. Anytime wey I get chance, wey I go come like this, say make we come discuss as man to man, as angel and angel. No be say you dey your place, I dey my place. Na me be landlord for my own side. You sef, you be servant. You know say I be landlord, so I pass you sef. I just come here to discuss with you, I come dey insult me. No problem o. But that man, e be like say that one wey e dey prepare, e talk say e wan go for Abia State. Na e don give the tailor wey go sew cloth for am. I go go steal am, carry canopy give for am. E go wear canopy go Abia State. Funke! Another election go dey hot. E go wear am. E go wear canopy. You know say e don wear bongo. Jesus! E don wear bongo go. Na another one na canopy. Now e go wear go. Jesus is Lord! Shey you dey hear wetin I dey talk? Get out. Chai. So you dey chase me for my kingdom, abi? Get out. Make I get out. Get out. Okay o, I go get out because of our landlord. But no be o, say make I get out, get out. I just dey warn you, one day you go cross this place. Come my ghetto. Jesus! Come my ama. Come my unit. Laugh my ghetto. That day, eh, I go show you. I go. Jesus is Lord. No worry. Make I just dey go my own o. Na me, you know say na me find you come. You be mumu. Hey, hey, who dey make noise? Shut up, no dey shout for my office. Angel, Angel. Satan, go behind me. Hey! Na me dey tell me. Satan, go behind me. My get behind. Okay, wait o. Na because say dem don give you the authority, make you come sit down for judgment throne dey judge. Na im be the reason why you get mind to tell me make I get beside you. And so? What's up? And so? Hey, see this angel. You no know say this position wey you dey now, na me first dey here before. Jesus! Na me be the first angel. If no be say my oga come lose guard, come say make I go wear this thing, come dey for earth. Na me be the first person wey sit down for this chair. Okay, na now wey dem don chase me out, put you for this position, you come dey cap me nonsense, dey tell me say make I get beside you. Our mumu not too much. You get the dey cap me nonsense, dey tell me say make I get beside you. No worry o, for the day wey I go get your time, I go come for you. See, make I cap you on this thing, eh. I come here, I wan tell you say I don establish another hellfire. Jesus! Hey! So wetin I wan be say, see all these big big men, all these politicians, Jesus is Lord. Big big men. Just say no judge them o, no dey judge them. Anybody wey come, politicians, big men, all those people, send them straight. Make I go put them for that hellfire. Jesus! Because if you see how hot that hellfire dey, eh, so beauty, I don design am so anybody wey come, no judge am, no judge am. I say what? No judge am o. Will you keep quiet? Send am straight. You be mumu. That hellfire, na im be my own o. So you dey command me. Eh? So you dey command me. And so, I don tell you my own, e no concern me. Anything wey you call am, e no concern me. Send am straight to that hellfire. Na im be my own o. I don talk finish. You think say you dey wise? You dey calm nonsense because say Mumu man. You don dey position now. Know say na me be landlord for where I dey now. Don't worry, one day you go cross this place come my compound. Chai! You go cross this place come my ghetto. I go show you something that day. This thing wey you wear go even dey black pass my own. Nonsense. Hey! Ayé mi tèmi. O nwere mgbe ike mmadụ ga-agafe Chukwu na-abịa, onye ụwa bịa n'ụlọ anyị, eze nna bịa n'ụlọ, Olise bi ụwa bịa n'ụlọ. Chai! Funke! Jesus! Jesus is Lord! There is God o. Hey! Ayé mi tèmi bá mi. Jesus! He shock you. Ayé mi tèmi bá mi.